Reverend abamuha ebabagambira ha mukoro gwo kusima kwa Miss Grace Kabasomi obire nasima mukama ahabwo kuhumura umurimo gw'obushomesa ogwabire amazire mu myaka 38 aha kanisa ya Nyakatoma Church of Uganda Kisojo. Kandi Ruhanga nakirata kuba atakusemererwa ita abantu batakumusima Anglican Church kusima Ruhanga inkirugira no byahandikirwa Ruhanga habwo kumaza emyaka eno nkaga nimpereza kurungi mu government. Reverend abamuha ayonjire yahiga na nabazire okuzoramisha abana babo ombwiro bw'ecumuro ngeso yeka mukamutwaza muta omuntu atwazata nukubongera kumanya balijaga kasomero nabene kibongirweho bongira ntasa yeka nimbasaba bakole no bwesigwa kandi bahereze no kugonza bagonza mulimo gwabo. Abakristo b'Kanseji nabo borekera kushemererwa hari umutahi wabo kusima nitutangira abagenyi Omugandi Bishop w'ubureberezo bwa East Rwenzori Diocese ahigira abakristayo okwatanisa na no kwerinda rwango maramizo. Bishop ebi abagambiro bwabirata irubulisa bwa Nyabirungi oburukushanga omugombora ya Bwizi omuraka mwenge. Kabanabo ebizuna byo kwita urwango rwo kwita ebinikana byo kubaita za pressure zibenzire muryawo mushera ni mubundabunda ahabwo boye bwire bature nabo mwije mubembe munture abashije muturekera abana bakure mureke kubanyangaraza abana omwana kutwamurebire twamubuza omwana yagira ati nyowe no wantwekire ati natata nyirukireho na mama yanyirukaho ngo nze kurondo wantwekire kuyayikire kuri ya no wamutwekire nawe yamugira to kuwangirire niko wagirire nabandi. Abana bari kurenga 50 batibwe hemokono kana sima Ruhanga muno ko kure Bishop Ruhanga yashirize kinchichi ecyakorwa kandi kure Bishop mazima twamutahisa ngero nayo hano mwisho gayi kwena umukimanye none Reverend mukama wanjye na washo kandi umwisho gayi Reverend mukama wanjye mama ishikibatine ingabo mu kanwa kawe omushije weno wiyareba yamugira ngumfaho wetakagiraga mu kanwa keye ngwinga mbene umubeba akono nibwe murije kurugamwa abana bo mugasho. Ebi byona bihendera biciriza barukwatura kandi binji bicirize Yesu ngo mujunu wabo. Makuru agagasha kwa Daniel Bingana na Antonatwine.